Da bawb a croeso cynnes i'n gwasanaeth ni bore yma, a sy'n chi wedi ymuno ni ar YouTube, croeso cynnes i chi hefyd. Coeddiadau y dydd, bydd yr ysgolion sy'n i'r plant a Zoom am hanner dydd, ac wedyn am 6 heno bydd John yn pregethu a bydd yr Oedfa'r Saesneg. Nos Fawrth am 7 bydd y cwrdd gweddi, a dydd Gwener am 6 y clwb ieuenctid yn cwrdd yn y festri. A sy'n nesaf, yn y bore, John am 10 yn Saesneg, ac am 6 yn yr hwyr y Gymraeg, a bydd yr Oedfa'n nos Sul yn Oedfa Gymundeb, a bydd yr ysgolion Sul i'r plant ar Zoom am hanner dydd. A heddi ni'n dymuno penblwydd hapus i Dafydd. Wel, da ni'n droi at Salm 95 i'n harwain i addoli. Dewch canwn yn llawen i'r arglwydd, rhwng gloedd o'r foleth i graig ein achrodwriaeth. Down i'r presenoldeb a diolch, gorfoleddwn ynddo a chaneuon mawr, oherwydd Duw mawr yw'r arglwydd a brenin mawr, gorywch yr holl diwyau. Yn ei lawr mae gymderau'r ddeian, ac ei ddoedd yw uchelgeddau'r mynyddoedd. Ei ddoedd yw'r môr ac efau gnaeth, ei ddwylo efo greo'r sychdir. Dewch a ddolwn ac yn grymwn, plygwn ar ein gwyniau, ger bron yr arglwydd a'n gwnaeth. Wel, gawn ni addoli pellach gyda'r un cyntaf sydd gyda ni bore yma, Sanctaidd, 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 Dduw holl a lliw.
A'n darlleniad ni y bore yma'n dod o lythyr Paul at y Rhufeiniaid a pennod 5. Pennod 5. Am hynny, oherwydd ein bod wedi ein cyfiawnhau trwy ffydd, y mae gennym heddwch a Duw trwy ein harglwydd Iesu Grist. Trwy ddoef yn wir cawsom ffordd trwy ffydd i ddod i'r gras hwn yr ydym yn sefyll ynddo. Yr ydym hefyd yn gorfoleddu yn y gobaith y cawn gyfranogi yng ngogoniant Duw. Heblaw hynny, yr ydym hyd yn oed yn gorfoleddu yn ein gorthrymderau, oherwydd fe wyddom mae o'r thrymder y daw'r gallu i ymddal, ac o'r gallu ymddal y daw rhyddin cymeriad, ac o gymeriad y daw gobaith. A dyma obaith na chawn ein siomi ganddo, oherwydd y mae cariad Duw wedi ei dywallt yn ein calonnau, trwy'r ysbryd glân y mae ef wedi ei roi i ni. Oherwydd y mae Crist eisoes yn yr amser priodol a ninnau'n ddiamadferth wedi marw dros yr anniwiol. Gobryn y bydd neb y marw dros un cyfiawn, efalle y ceir rhywun yn ddigon dewr i farw dros un da, ond prawf Duw o'r cariad sydd ganddo tuag atom ni yw bod Crist wedi marw drosom pan oeddem yn dal yn bechaduriaid. A ninnau yn awr wedi ein cyfiawnhau trwy ei waed ef, a mae'n sicrach fyth y cawn ein hachub trwyddo ef rhag ydy gofaint. Oherwydd os cymodwyd ni a Duw trwy farwolaeth ei fab pan oeddem yn elynion, a mae'n sicrach fyth ar ôl ein cymodi y cawn ein hachub trwy ei fywyd. Ond heblaw hynny, yr ydym hefyd yn gorfoleddu yn niw trwy ein harglwydd Iesu Grist. Trwyddo ef yr ydym yn awr wedi derbyn y cymod. Ein dadl yw hyn, daeth bechod i'r byd trwy un dyn, a thrwy bechod farwolaeth. Ac yn y modd hwn ymledodd marwolaeth i'r ddynolryw i gyd, yn gymaint ag i bawb bechu. Y mae'n wir fod pechod yn y byd cyn bod y gyfraith, ond yn niffig cyfraith nid yw pechod yn cael ei gyfrif. Hynny teyrnasodd marwolaeth o adda hyd Moses, hyd yn oed ar y rhai oedd heb bechu ar batrwm trosedd adda, ac y mae adda yn rhaglun o'r dyn oedd i ddod. Ond nid yw'r weithred sy'n drosedd yn cyfateb yn hollol i'r weithred sy'n ras. Y mae'n wir i drosedd yr un ddwy'n y llawer i farwolaeth, ond cymaint mwy sydd ar yr ochr arall, helaethrwydd gras Duw a'i rodd raslon i'r llawer o'r un dyn, Iesu Grist. Ac ni ellir cymharu canlyniad pechod un dyn a chanlyniad rhodd Duw. Ar y naill llaw yn dilyn ar un weithred o drosedd, y mae dedfryd gyfreithiol sy'n collfarnu. Ar y llaw arall yn dilyn ar droseddau lawer, y mae gweithred o ras sy'n dyfarnu'n gyfiawn. Y mae'n wir i farwolaeth trwy drosedd yr un, dernasu trwy'r un hwnnw, ond gymaint mwy sydd ar yr ochr arall. Pobl sy'n derbyn helaethrwydd gras Duw a'i gyfiawnder yn rhodd, yn cael byw a theyrnasu trwy un dyn, Iesu Grist. Dyma'r gymhariaeth gan hynny, fel y daeth collfarn ar y ddynolryw i gyd trwy un weithred o drosedd, felly hefyd y daeth cyfiawnhad sy'n esgor ar fywyd i'r ddynolryw i gyd trwy un weithred o gyfiawnder. Fel y gwneithbwyd y llawer yn bechaduriaid trwy fuddod un dyn, felly hefyd y gwneir y llawer yn gyfiawn trwy i fuddod un dyn. Ond daeth y gyfraith i mewn mwyn i drosedd amlhau, ond lle'r amlhaodd pechod, daeth gorlif helaethach o ras. Ac felly fel y teyrnasodd pechod trwy farwolaeth, y mae gras i dernasu trwy gyfiawnder, gan ddwy'n bywyd tragwyddol trwy Iesu Grist ein harglwydd. Ni'n diolch i'r arglwydd am iau'r sanctaeth. Amen. Gawn ni droi nawr at yr arglwydd mewn gweddi, gawn ni geisio Duw gyda'n gilydd. Diolch i ti o arglwydd am y cyfle newydd o ddod
ger dyfrondi yn yr oedfa newydd yma ac mewn gweddi nawr o arglwydd. Ac i ni diolch bod ni'n cael dod at orsedd y nef, bod ni'n cael dod at Dduw mewn gweddi, bod ni'n cael dod yn agos, bod ni'n cael dod yn hyderus hyd yn oed, yn enw ac yn heiddiant ac yng nghyfiawnder yr arglwydd Iesu Grist. Diolch bod ti wedi rhoi ffordd i ddod, dyfodfa i ni at y tad, a bod ni'n gallu dweud nawr ein tad, yr hwnnwyd yn y nefoedd. Arglwydd, mae'n rhyfeddod ac yn hyfrydwch i ni gael dweud hynny bore yma eto, bod y Duw sanctaidd, bod y Duw mawr, holl a lluog, nawr yn dad i ni, ac yn ein caru ni a chariad anfeidrol ac wedi'n derbyn ni yn llawn, wedi'n cyfiawnhau fel i ni wedi darllen yn yr arglwydd Iesu Grist. Ac arglwydd i ni'n diolch oherwydd hynny bod ni wedi cael heddwch gyda Duw, bod ni wedi cael ein cymodi ein bod ni yn elynion, ein bod ni'n wrthwynebus yn ein pechod. I ni'n rhyfeddu at y gariad i, bod Crist wedi marw drosom ni pan oedden ni'n dal yn bechaduriaid. Arglwydd i ni'n diolch. Ni'n sylweddoli eto bore yma cost ein iachawdwriaeth ni arglwydd, y gost fawr i ni gael maddeuant, i ni gael bod yn iawn ger bron Duw, bod e wedi costio bod mab Duw yn dod i'r byd fel adda arall, fel ni newydd arllen, fel yr adda diwethaf, ond nid yn cyflawni trosedd fel yr adda cyntaf, ond yn cyflawni cyfiawnder. Diolch am fywyd Iesu Grist, am ei fywyd cyfiawn, oedd yn plesio ac yn bodloni y Duw, ac yn cwblhau cyfraith Duw, ac yn cyflawni cyfraith Duw ym mhob ffordd. I ni'n diolch. A diolch am ei aberth, wrth gwrs, ar y groes wedyn ni, yn bodloni gofynion cyfiawnder ar ein pechodau ni. Diolch, arglwydd. A diolch dy fod ti'n ein cyhoeddi ni'n gyfiawn, yn ddieuog yn Iesu Grist. Ond yn fwy na hynny, wyt ti'n ein derbyn ni ac yn ein mabwysiadu ni fel plant i ti dy hunan. Wyt ti'n farnwr nawr sydd o'n plaid ni, ond yn dad sydd gyda ni. Ni'n diolch i ti am hynny. Ac arglwydd i ni'n diolch am yr hyn sydd yn wir amdano ni'n barod yn Iesu Grist. Bod ni gyda ni heddwch gyda Duw, bod ni wedi'n cymodi yn barod. Ac oherwydd hynny, bod gyda ni ddyfodol gobeithiol iawn, bod ni'n edrych ymlaen at gyfranogi yn y gogoniant, yng ngogoniant Duw yn y nef. Mae'n sicrach fyth i ni newydd arllen, ac awn ni'n hachub yn derfynol ac yn llwyr yn y diwedd. Diolch, arglwydd, os wyt ti wedi gweithio yno ni'n barod, os ti wedi cymodi ni nawr, ti'n siŵr o orffen y gwaith yno ni. A diolch arglwydd bod hynny'n rhoi gorfoledd yn y gobaith sydd gyda ni yn y presennol. Nawr, ac i ni'n gweddio arglwydd y byddwn ni'n rhai sy'n gorfoleddu yn y gobaith sydd gyda ni. A byddwn ni'n blant y gobaith o arglwydd yn ein bywyd ni o ddydd i ddydd. A bydd hynny'n dod yn amlwg yn ein bywyd ni. Bod ni'n blant y gobaith, bod ni wedi cael galwad i obaith, mewn gobaith eich galwyd. Arglwydd, diolch. Ac mae hynny'n golygu bod ni hyd yn oed yn gallu gorfoleddu yn ein gorthrymderau. Beth bynnag i ni'n mynd trwyddo ar hyn o bryd, i ni'n gallu gorfoleddu. Achos bod ni'n blant gobaith, achos beth sydd wedi digwydd yn barod, a beth sydd yn mynd i ddigwydd yn y dyfodol. Arglwydd, diolch. Diolch. Ac arglwydd i ni'n gweddio y bydd gobaith yr Efengyl, y gobaith sydd yn Iesu Grist yn ein llenwi ni o arglwydd ac yn cael ei ymestyn i eraill sydd o'n cwmpas ni, sydd heb obaith a heb Dduw yn y byd. I ni'n gweld yn ein cymdeithas ni arglwydd. Ac ni'n gofyn i ti i nerthu ni. Ni'n gweddio dros air yr Efengyl heddi yn mynd allan. Ac ni'n gweddio y bydd y gobaith gwynfydedig sydd yn Iesu Grist yn cael ei seinio ac y bydd rhywun o'r newydd trwy'r ras o arglwydd yn dod i'r gobaith hwn, yn clywed yr alwad gobeithiol yma yn Efengyl Iesu Grist. Ni'n cyflwyno'n gilydd i ti arglwydd, yn diolch am ein gilydd y bore yma wrth i ni ddod i'th geisio a thwasanaethu gyda'n gilydd. Rho dy fendith ar waith yr eglwys heddi,
ac yn ystod yr wythnos hefyd. I ni gweddio deled y deyrnas o arglwydd yn ein plith ni. Gogon edder dy enw di yn ein plith ni o arglwydd. I ni'n gweddio bydd popeth yn ogoniant i Dduw, popeth yn ogoniant i Iesu Grist. Y bydd o arglwydd yn cael ei weld. Y bydd i di yn cael dy weld o Dduw, pa mor fawr wyt ti, pa mor alluog wyt ti. Ac y bydd eraill yn dod i blygu glin i ti arglwydd. Bydd pobl yn gwybod pwy yw yr arglwydd a siwr di'n yw e. Ni'n gweddio dros y rhai sydd yn ei cartrefi neu mewn cartre, gofyn dy fendith a dy ras, dy gosrwydd iddyn nhw, dy gymorth, hawdd ei gael o arglwydd mewn cyfyngder yn ei llenwi nhw a thangnefedd o arglwydd yn Iesu Grist. O arglwydd ni'n gweddio dros ein byd, ni'n gweddio dros y rhai sy'n dioddef eto. Ni'n meddwl heddi am India a Nepal, lle mae gymaint o weinidogion ac arweinwyr wedi marw achos Covid. O arglwydd nertha nhw i ddal, i bwyso arno ti ac i ddyfal barhau. Ac o arglwydd ni'n gweddio bydd ni'n codi eto rhai ddaw i weinidogeithi ac i arwain. Gwrth i ni weddio hynny dros India oherwydd Covid, i ni'n gweddio hynny dros Gymru oherwydd gwendid ysbrydol. Ti godi rhagor o arglwydd i gyhoeddi efengil dy deyrnas di. Derbyn ni nawr felly arglwydd. Diolch am ein bara beunyddiol, diolch am faddeuant beunyddiol yn Iesu Grist. Ac o arglwydd derbyn ni ac cymer ni ac arwain ni. Oherwydd eiddo ti o'r deyrnas yn erth a'r gogoniant yn oes oesoedd. Amen. Right, nawr te. Can you tell me this morning, if you feel like it, I don't know, what's your favourite food at the moment? Sorry? Bacon. Oh, very nice. In a sandwich? Rice. Oh, with rice. Okay. Lamb chops. Oh, my word. Right. Well, I was thinking of something lighter at the moment. I was thinking of sandwiches, actually. Here we are. Let's see if we can see some sandwiches. Diolch yn fawr. There's a few nice ones. What do you think of those? I'm not sure what they are. Cheese, salmon, cheese and pickle, cucumber, ham, I think, something like that. They look nice, don't they? I think I've got another one coming up as well. Oh, what about that one? Sorry? Burger, well, okay, it's a big sandwich, I know. It's a nice one, it looks nice. Egg. I don't know what that is. Avocado. Something else and cheese on the bottom. Oh, lovely. Would you like a sandwich like that, do you think? Does that appeal? Or is that too much? Sorry? Not cheese. Oh, right, okay. Well, can I share a secret with you and tell you what my favourite sandwich is? Let's have a look. Peanut butter and jam. Have you tried it? No? Oh, and I found out recently in our shops that you can buy peanut butter and jam together in the jar already. It says there, America's favourite, and it's my favourite as well. Oh, try it, it's lovely. Peanut butter and honey is close, but jam is the best. Okay. Well, the reason I was thinking about a sandwich today is what we're going to speak about in the message. And we'll come to the next slide now then. And we're talking about hope, and the hope that the Christian has now. We have a hope, a living hope. We're children of hope by trusting in the Lord Jesus. And I was thinking of the sandwich. The hope we have is now, right now. But at the bottom,
is what's already happened to us. What God has done already for us in Jesus. That's the bread on the bottom. And on the top is what is going to happen. The promises we have for the future to be with the Lord Jesus in glory. And in between, although life can be difficult, it can be like it's pressed down, we have a hope now as we go through this life. So that's what I'm going to talk about a little bit today. Diolch. Wel, gawn ni droi at yr ail emyn nawr gyda'n gilydd. Caid modd I faddau rhai a lle I guddio pen. Wel, gawn ni droi nôl nawr te at y bumed bennod o lythyr Paul at Rhufeiniaid ac adnod 2 falle fel testyn trwyddo ef trwy'r arglwydd Iesu yn wir cawsom ffordd trwy ffydd I ddod i'r gras hwn yr ydym yn sefyll ynddo yr ydym hefyd yn gorfoleddu yn y gobaith y cawn gyfranogi yng ngogoniant Duw. Wel, y thema yma sydd gyda ni ar fore Dydd Sul yw thema gobaith. Oherwydd bod llawer yn ein byd ni ar hyn o bryd ac yn ein cymdeithas ni yn teimlo anobaith, yn sgil Covid, heriau newid hinsawdd, a prynder wedi ni cymharol yn broblem ac yn y newyddion, codi prisiau a prynder a cost nwy a trydan ac yn y blaen wedi bod yn y newyddion yn ddiweddar. Ac o'n i'n cael sgwrs ar rywun ddoi, dyn dros nesaf, gweud y gwir, ac oedd e'n sôn am rywun oedd e'n nabod yn dda wedi cymryd I fywyd yn ddiweddar, wedi mynd I anobaith llwyr wrth gwrs. A mae o'n cwmpas ni. Ym mhob man, mae I weld yn ein cymdeithas ni anobaith. Pobl yn mynd I anobaith, graddau ohono fe, wrth gwrs, a rhai yn mynd I anobaith llwyr a chyfan gwbl. Ac felly, mae mor bwysig yn dywe I ni ddweud ac I ni ddangos bod gan y Cristion obaith yn y byd yma. I ni byw yn yr un byd a phawb arall. Yr un byd yw yr un newyddion I ni'n clywed ar y teledu, yr un pethau I ni'n gweld, ond I ni yn blant y gobaith. Mae gyda ni obaith byw yn yr arglwydd Iesu Grist.
Ac y darlun nawr te o'n i'n rhannu gyda'r plant, gobaith fel brechdan, cynnwys y frechdan. Mae ar sail beth mae Duw wedi wneud yn barod yn ein bywyd ni, a beth sydd ganddo fe eto ar ein cyfer ni yn y dyfodol. Na'r ddau ddarn o fara, ond yn y presennol, mae'r gobaith gyda ni. Nawr yw fwynhau fel cynnwys y frechdan yna beth bynnag yw e. So, newn ni edrych ar y gorffennol, newn ni edrych ar y dyfodol, a newn ni edrych ar y gobaith. Mae'n werth nodi wrth i chi ddarllen y rhan gyntaf o bennod 5 at y Rhufeiniaid, y pethau mae Paul yn dweud sydd wedi digwydd yn barod. Mae hwnna'n bwysig. Ac am hynny, oherwydd ein bod wedi ein cyfiawnhau trwy ffydd. Mae wedi digwydd. Mae yn past tense, perffaith, mae wedi digwydd. Ac mae hynny wedi digwydd i ni trwy ffydd, trwy ni ymddiried yn yr arglwydd Iesu Grist. Mae wedi digwydd trwy beth mae wedi wneud yn barod drosom ni. Trwy ei waed, i ni'n darllen yn adnod 9, i ni wedi cael ein cymodi trwy ei waed ac mae wedi marw dros bechaduriaid yn yr amser priodol, jyst mewn pryd, mae wedi marw drosto ni, felly mae hyn wedi digwydd. Mae wedi marw drosto ni, ac os i ni wedi ymddiried yn Iesu Grist, i ni wedi ein cyfiawnhau. Yn ail, y mae gennym heddwch a Duw. I ni wedi cael heddwch gyda Duw. Mae gyda ni'n barod, mae wedi dod i ni. A gennym ni heddwch a Duw, ac yn adnod 10 ac 11, i ni wedi cael ein cymodi yn barod. I ni wedi dod at ein gilydd, Duw a dyn yn Iesu Grist. I ni wedi gael yn barod. Ac yn adnod 2, trwyddo yn wir, cawsom ffordd trwy ffydd i ddod i'r gras hwn, yr ydym yn sefyll ynddo. I ni wedi dod i sefyllfa o ras yn barod. Felly, mae hwnna wedi digwydd. Mae'n bwysig iawn i ni gofio pethau sydd wedi digwydd yn barod. Ac un peth arall, mae cariad Duw wedi ei dywallt yn ein calonnau ni. Mae cariad Duw wedi ei dywallt yn ein calonnau ni. Eto, yn y gorffennol, mae wedi cael ei dywallt yn ein calonnau ni. Felly, newn ni edrych ar rhai o'r pethau yma nawr te. Pethau nawr te i ni i gofio sydd wedi digwydd fel Cristnogion i ni. Maen nhw yn y gorffennol. Dyma'r bara sydd ar waelod y frechdan. Newn ni weid fel yna. Okay? A mae'n flasus iawn, mae'n bwysig iawn, a mae'n sylfaen i'n gobaith ni. I ni wedi ein cyfiawnhau. Felly mae gyda ni ddarlun y barnwr. Os gyda ni, fi'n credu bod gyda ni sleid am y barnwr, dyna ni. Mae'r barnwr yn dweud wrtho ni bod ni nawr yn ddieuog ac yn gyfiawn trwy yr arglwydd Iesu Grist. Wrth gwrs, yn ein natur ni, wrth natur, i ni'n euog o flaen Duw oherwydd ein pechod, ond mae Duw wedi trefnu. Mae'r barnwr ei hunan wedi trefnu ffordd i ni gael bod yn ddieuog ac yn gyfiawn ger bron Duw. Ac mae wedi rhoi ei fab. Right? Mae'r darlun o farnwr yn eich chi deimlo, wel, does dim perthynas llawer fyna gyda barnwr, ond mae'r barnwr yma, pan ni'n meddwl am Dduw, mae wedi rhoi ei fab ei hunan. Mae wedi dod ei fab ei hunan i mewn i'r achos. Pe sy'n byth yn digwydd, wrth gwrs, yn y llys yn naturiol. Mae wedi dod ei fab ei hunan i mewn. Mae fel petai wedi rhoi fab ei hunan yn y doc, ac mae wedi cael ei ddedfrydu'n euog yn lle troseddwyr. Nawr, dy'r barnwr
naturiol ddim yn neud hynny, wrth gwrs. Ond dyma sy'n wir amdano ni yn yr Efengil. Mae wedi cael ei gondemnio, mae wedi cael y gosb eithaf, a mae'r troseddwyr yn cael mynd yn rhydd. Maen nhw'n cael eu cyhoeddi yn ddieuog, yn iawn, yn gyfiawn, ger bron Duw. Ac mae hynny wedi digwydd yn barod. Ond yn fwy na hynny, mae'r barnwr yma, pan ni'n sôn am Dduw, wedi rhoi ei fab yn y doc, wedi rhoi i'w gael ei gondemnio ar y groes yn ein lle ni. Mae'r troseddwyr yn mynd yn rhydd. A fel arfer yn y llys, na ddiwedd y stori, mae'r barnwr yn mynd un ffordd, a mae'r person sydd wedi cael ei goeddi'n rhydd yn mynd ffordd arall. O na, nid dyna ddiwedd y stori nawr. Mae'r barnwr wedi rhoi ei fab, ond mae'r barnwr nawr yn mabwysiadu y rhai sydd wedi cael ei ryddhau yn blant iddo fe hefyd. Maen nhw'n cael dod mewn i'w deulu fe. Maen nhw'n cael ei cyfiawnhau a'i derbyn a'i mabwysiadu. Dyna ddarlun bach o beth sydd wedi digwydd i ni yn Iesu Grist. Trwy ffydd wedi ni, trwy ni ymddiried wrth gwrs, trwy ni gyffesu'n pechod ac ymddiried yn yr arglwydd Iesu. Ac felly mae gyda ni heddwch a Duw. Ffaith, gwrthrychol, sy'n ots fel wy'n teimlo bore yma, sydd hwnna ddim byd i wneud efo. Sy'n ots os chi'n teimlo yn wan, sy'n ots os chi'n teimlo yn o'r yn ysbrydol. Dyw e ddim yn newid y ffaith gwrthrychol. Os yw'n ffydd ni yn Iesu Grist, mae beth mae wedi wneud yn dod â ni heddwch a Duw. Mae hwnna'n aros. Y sleid nesaf, chi'n cofio hwn, falle, wal Berlin, yn dyfa. Mae wal Berlin wedi dod lawr. Mae wedi dod lawr. Mae'n ffaith hanesyddol. Dyw e ddim na ragor, allwch chi weld olion ohono fe, ond mae wedi dod lawr. Mae'r gwahanu rhwng y dwyrain a'r gorllewin wedi mynd. A mae hynny'n wir amdano ni yn yr arglwydd Iesu Grist. Mae wal y gwahanu oherwydd ein pechod wedi dod lawr. Oherwydd beth mae wedi wneud drosom ni, oherwydd ei aberthef drosom ni ar y groes. Ac i ni wedi cael heddwch gyda Duw. A mae hwnna'n golygu dim condemniad, derbyniad llawn, ein bod ni yr un mor dderbyniol a Iesu Grist i'r tad nefon, yn cyfiawnder Iesu Grist. Mae'r un mor fodlon a ni ag oedd e gyda'i fab. Mae hwnna'n rhyfeddol, dynddo e? Mae'n fodlon gyda ni, ni'n gwbl dderbyniol, ni'n gyfiawn, ni'n cael cyfiawnder Duw yn Iesu Grist. Mae'n werth i ni feddwl a deall a cofio a myfyrio ar hwnna. Ath y llais o'r nef, hwn yw fy annwyl fab, yn yr hwn boddlonwyd. Dyna fe. Mae'n dweud yr un peth amdano ni yn Iesu Grist. Ydych chi'n credu hwnna bore yma? Mae'n bwysig iawn. Mae'n bwysig iawn iawn. Ac wrth gwrs, yn dilyn yr heddwch, mae'r tangnefedd. Yn dilyn yr heddwch, mae'r heddwch yn aros. I ni mewn heddwch nawr gyda'r Almaen. Does dim rhyfel, mae heddwch. Ond yn dilyn yr heddwch allanol, mae'r heddwch mewnol yn dod wrth gwrs yn yr Efengil. Mae tangnefedd Duw yn dod i'n calonnau ni hefyd. Y ryddhad, yr orffwystra i'r enaid, y bodlonrwydd mewnol, sydd uwchlaw pob deall. Dyma ni adnod o'r Filipiaid, a bydd tangnefedd Duw sydd gorywch pob deall yn gwarchod dros eich calonnau a'ch meddyliau yng Nghrist Iesu. Nawr te, mae'r heddwch i ni yn Iesu Grist a mae'r tangnefedd i ni yn Iesu Grist hefyd. I ni'n gallu colli'r tangnefedd mewnol, i ni'n gallu colli'r heddwch mewnol, os i ni'n colli golwg ar yr arglwydd, os i ni'n cyflawni pechod ac yn pellau yn ein perthynas. Mae rhaid i ni edifarhau a dod nôl, a mae'n bwysig iawn bod ni yn aros yn y tangnefedd yma hefyd, heddwch mewnol, y gorffwystra
i'r enaid y ryddhad. Di ni ddim yn ein pechod nawr, mae Duw gyda ni, mae'r Duw sanctaidd. Mae gyda ni, mae'r barnwr cyfiawn o'n plaid ni ac yn dad i ni nawr. A mae hwnna'n dod â tangnefedd mawr i'n calonnau ni. Ac felly ni wedi dod i sefyllfa o ras. Chi di sylwi wrth rando ar y teledu, wrth rando ar y newyddion, chi di sylwi ar beth mae pobl yn gweud. Mae rhyw gwyn yn dod, mae rhyw broblem. Dyw pobl ddim di cael beth o'n nhw'n haeddu. They didn't get what they deserved. Y gwasanaeth oedden nhw'n haeddu falle. Gan y doctor, gan y cynghorydd, gan y llywodraeth, neu gan rhywun arall sydd yn y gwasanaeth cyhoeddus falle. Dyn nhw'n di cael y gwasanaeth maen nhw'n haeddu. Ac i ni'n gallu meddwl, wrth gwrs, bod ni'n haeddu hyn a'r llall ac arall. Wel, pan ni'n sôn am ras Duw nawr, i ni wedi dod i sefyllfa o ras. Rhodd yw gras, wrth gwrs, neu ystyr rhodd. A popeth i ni'n cael yn yr Efengil yn rhodd. Di ni ddim yn cael beth i ni'n haeddu. A dylen ni beth ofyn am beth i ni'n haeddu. Mae'n dda bod ni ddim yn cael beth i ni'n haeddu fel pechaduriaid. I ni'n cael beth mae Iesu Grist yn haeddu. Beth mae fywyd yn haeddu, beth mae aberth yn haeddu, i ni'n cael cyfiawnder Duw, wrth gwrs, a bendithion Duw fel ei bobl. Popeth i ni'n cael, mae trwy ras. A fe sydd wedi talu amdano fe. Fe sy'n haeddu fe. Gallwn ni byth ddod at Dduw a dweud, reit, dwi'n haeddu nawr, hyn heddi, arglwydd. Na, i ni'n gofyn trwy ras yn enw Iesu Grist. Achos mae yn haeddu, ydy. Mae di ennill ar ein cyfer ni. Di ni ddim, ond i ni'n byw ar ei haeddiant ef. I ni'n byw ar beth mae wedi wneud. Dwi wedi dweud hyn o'r blaen wrthoch chi yn Saesneg. Grace, y gair grace, God's riches at Christ's expense. G-R-A-C-E. God's riches at Christ's expense. Felly mae popeth sydd yn wir amdano ni trwy ras. I ni'n blant Duw, i ni'n etifeddion yn ef, i ni'n etholedigion Duw, i ni'n gallu sefyll o flaen Duw, i ni'n sefyll mewn gras. Gras. Rhodd sy'n rhad i ni, ond wedi costio i Dduw. Wedi ei dalu amdano fe, a'i haeddu a'i ennill gan Iesu Grist. Ac wrth gwrs, nath fi feddwl am un elfen o fwriad y gwasanaeth iechyd ar y dechrau. Na 3 peth wedodd Neirin Bevan, un o'r pethau wedodd y dyle y gwasanaeth fod yn rhad am ddim, at the point of delivery. Falle'r sleid nesaf, dyna fe, falle bod ddim yn glir iawn, fatpod maen nhw'n galw fe, free at the point of delivery. A mae'n rhyfeddol y gwasanaeth i ni'n cael. Free at the point of delivery. Mae rhai'n gweud free at the point of need. Free at the point of need. Hynny yw, pan i chi mewn angen, pan mae'r delivery'n dod o'r ambulans, chi ddim yn talu. Mae rhywun wedi talu, wrth gwrs. Mae'r wlad yn talu, mae'n trethu ni'n talu, mae'n costio, wrth gwrs. Ond at the point of need ac at the point of delivery, mae'n ffri. A fel yna mae gras Duw, wrth gwrs, i ni. Mae'n ffri at the point of delivery, mae'n ffri at the point of need. Yn Iesu Grist, mae di talu. Mae di cyfro'r costau i gyd ar ein cyfer ni. Ac felly Effesiaid 1, i ni'n darllen hyn. O wirfodd ei ewyllus fe'n rhagordeiniodd i gael ein mabwysiadu yn blant iddo ei hun trwy Iesu Grist, clod yw ras gogoneddus. Mor hyfedd yw gras Duw. Bod ddim yn ein trin fel i ni'n haeddu, ond bod ein bendithio ni yn Iesu Grist. Ei rad rodd, free gift, yn yr anwylid, yn yr arglwydd Iesu Grist. A mae hwnna gyda ni. Ni'n sefyll, ni'n gallu dod o flaen Duw trwy ras.
Ac wedyn ni, mae cariad Duw wedi ei dywallt yn ein calonnau ni. A mae hwn yn rhywbeth sydd wedi digwydd. Cristion wedi brofi fe, gallai brofi mwy ohono fe, ond mae wedi profi fe hefyd. Trwy ras, trwy weinidogaeth yr ysbryd glân. Mae hyn yn dod trwy'r ysbryd glân y mae ef wedi ei roi i ni. Siwt mae Duw yn rhoi ei gariad, siwt mae'n mynegu ei gariad i ni. Wel, mae sleid arall yn dod fi'n credu, nid mewn prinder, nid mewn rations. Dyma'r lluniau ni wedi gweld yn ddiweddar, poeni os digon o betrol ac yn y blaen am wahanol resymau. A rhai garages yn gweud dim ond hyn a hyn gewch chi roi mewn. £35 weles i yn un garage, dim mwy na hynny, gwerth hynny o betrol ar y tro. Nid fel na mae Duw yn rhoi ei gariad. Yr ymwybyddiaeth o'i gariad i'n calonnau ni. Nid fel na, nid rhyw ddiferion, nid rhyw rations, ond mae'n llifo. Mae'n tywallt ei gariad. Gawn ni weld os na fe, mae'n gorlifo wrth gwrs. Dyna mae Salm 23 yn gweud fy nghwpan sydd lawn. Ond yn Saesneg, my cup runs over. Mae'n orlawn. Ac mae Duw wedi dangos ei gariad. Mae wedi gwneud demonstration o'i gariad, bod Iesu Grist i marw dros bechaduriaid ar y groes. Ac wrth i ni gredu yn yr arglwydd Iesu, mae'r ysbryd glân yn rhoi prawf o'i gariad yn ein calonnau ni. Bod yn ein caru ni, bod ni'n ddiogel, bod ni'n dderbyniol, bod ni'n iawn, bod ni'n saff. Ac mae hwn yn dod wrth i'n calonnau ni gael ei cynhesu. Fel wedodd Wesley, I felt my heart strangely warmed. Mae'r galon yn cynhesu o wybod bod yr arglwydd yn ein caru ni. Mae'n tywallt ei gariad yn ein calonnau ni. Cariad sydd ddim yn gadael fynd. Dwi'n cofio clywed am wraig ifanc pan o'n i yn y gogledd. Mae'n neis gweld babi bach yn y cwrdd yn dweud. Dwi'n cofio yn y gogledd gwraig ifanc a plentyn bach iawn. Chydig o fisioedd gyda hi, lan loft, a eisiau mynd lawr, y ffôn yn mynd, eisiau mynd lawr. A cwmpo lawr star. Cwmpo lawr star, ac lando yn y gwylod, a sylweddolodd hi, oedd hi'n dal i afel yn y babi. Dal i afel, beth bynnag oedd wedi digwydd iddi hi, oedd hi'n dal i afel yn yr un bach, yn dyn, a oedd y babi'n saff. Gredd fy fam, wrth gwrs, yw na, gafel yn dyn, ta beth oedd yn digwydd. A dyna gariad yw ato ni, wrth gwrs. Mae wedi rhoi ei fab, ac mae'n gafel yn dyn amdano ni, beth bynnag sy'n digwydd. As dim byd yn gallu ryddhau y gafel na, sydd gan Iesu Grist dros ei ddefaid, sydd gan Iesu Grist dros ei bobl. Wel, mae hwnna gyda ni'n barod. Ond mae'n hyfryd, mae'n flasus iawn i feddwl amdano fe. Na'r gwylod y sangwyd yw hwnna. A beth am y top, beth am y dyfodol? Wel, i ni mynd i nawr te, rydym hefyd yn gorfoleddu yn y gobaith y cawn gyfranogi yng ngogoniant Duw. Dyma chi adnod o'r Corinthiaid, ac i ni wedi edrych ar hwn yn ddiweddar yn y cwr gweddi, beth sy'n wir am ein corff ni fel Cristnogion. Hyr mewn llygredigaeth, codi mewn anllygredigaeth. Hai mewn gwaradwydd, codi mewn gogoniant. Hai mewn gwendid, codi mewn nerth. Hai yn gorff naturiol, aniannol, ei godi yn gorff ysbrydol. Corff ar gyfer y nef, nid yn dod o brydd y ddeiar. Mae'n gorff, ond mae'n gorff nefol. Fyddwn ni cael ein hatgyfodi heb lygredd o gwbl, heb wendid o gwbl, na gwarth yno ni, yn ein cymeriad ni, yn ein person ni ac yn ein corff ni chwaith. Byddwn ni yn ogoneddus ein hunain, yn adlewyrchu gogoniant Iesu Grist, wrth gwrs. Byddwn ni'n debyg iddo fe pan fyddwn ni'n cael ein hatgyfodi ar y dydd ola. Perfeithrwydd, popeth ar ei orau, fel dyle fe fod, yn ein cymeriad ac yn ein corff hefyd. Dim pechod, dim aflendid, dim arwolaeth, dim byd.
gogoniant, sydd o'n blaen ni trwy ras Duw yn Iesu Grist. Wedyn ni 2 Corinthiaid, pennod 4, oherwydd y baich ysgafn o'r thrymder sydd arno yn nawr, darparu y mai y tu hwnt i bob mesur bwysau tragwyddol o ogoniant i ni. Dyma fe eto, sylwch. A beth mae'r apostol yn gwneud fyna yw cymharu, mae'n cydbwyso. Credu bod y sleid y fi, na fe? Mae'n cydbwyso ar y scales. Mae'n cydbwyso beth yw y gogoniant sydd i ddod a nawr y gorthrymder presennol. Y gorthrymder sydd gyda ni nawr a'r gogoniant sydd i ddod. Ac wrth gwrs, does dim balans, medde'r apostol Paul. Mae hwnna'n rhyfeddol, yn dweud. Oedd yr apostol yn gwybod beth oedd gorthrymder, mwy nag un ohono ni sydd yn un bore yma. Oedd e'n gwybod beth oedd gorthrymder, oedd e'n gwybod beth oedd gweld I fywyd yn mynd o'i flanau, sawl gwaith, nifer fawr o weithiau. A mae'r gorthrymder, meddai fe, yn ysgafn. Mae'r sgêl yn mynd lan o gymharu ar gogoniant sydd I ddod. Allwch chi ddim rhoi mesur ar bwysau y gogoniad yna sydd I ddod. Gallwch chi rhoi mesur ar y gorthrymder, achos mae'n gorffen. Pa bynnag gorthrymder I ni'n cael, mae'n dod I ben. Mae'n limited i'r byd hwn. Mae'n limited I ddyddiau'n hoes fan hyn. Mae'r gogoniant, does dim limit iddo fe. Mae'n unlimited. Mae'n mynd I bara I dragwyddoldeb. A does dim mesur arno fe felly. Dyna beth sydd o'n blaen ni, meddai yr apostol. A Colosiaid 3 nawr te. Pan amlygu'r Crist eich bywyd chi, yna fe gewch chithau eich amlygu gydag ef mewn gogoniant. Na fe eto. Dyna sydd o'n blaen ni. Gogoniant. Nid beth I ni nawr. I ni wedi'n cyfiawnhau, I ni wedi cael heddwch gyda Duw, ond I ni'n dal yn y frwydr nawr, I ni'n dal yn bechaduriaid, I ni'n brwydro am y gorthrymderau, ond beth fyddwn ni? Byddwn ni mewn gogoniant llwyr ac yn ogoneddus gyda Duw. Ac I ni mynd I gael ein hachub rhag y digofaint sydd I ddod. Nid digofaint sydd o'n blaen ni, nid cosb dragwyddol sydd o'n blaen ni. Dyna sydd o flaen pechadur yn I bechod, cosb dragwyddol. Dyna sydd o'i flaen yn nawr. Ond nid I ni sydd yng Nghrist, trwy Iesu Grist. 2 adnod nawr te o'r Thessaloniaid, 1 Thessaloniaid 1:10, Iesu, yr un sydd yn ein hachub oddi wrth y digofaint sydd I ddod. Ac os ewn ni'r nesaf, pennod 5, oherwydd nid I ddigofaint y penododd Duw ni, ond I feddi achawdwriaeth drwy'n harglwydd Iesu Grist. For God did not appoint us to suffer wrath, but to receive salvation. A'r gair appoint yn Saesneg. A wi eisiau mynd i'r sleid nesaf. Chi'n siomedig weithiau, a fi, pan mae apwyntiad yn cael ei ganslo. Frustrating, ond yw e. Beth bynnag yw'r apwyntiad, chi eisiau mynd I weld rhywun falle, neu chi eisiau mynd I weld doctor neu rhywbeth fel yna, a mae rhywun yn ffono, neu chi'n cael llythio, sorry, cancelled. Wel, dyma chi appointment, I ni'n falch sydd wedi ganslo. Di ni ddim wedi cael ein apwyntio I ddigofaint. Does dim appointment gyda ni, gyda Oedfa'r, ond gyda gogoniant yn ef. Mae'r appointment na wedi cael ei ganslo wrth I ni gredu yn yr arglwydd Iesu. Mae'r nefoedd, mae'r gogoniant o'n blaen ni. A mae rai fi rithro I orffen o'r te gyda'r presennol. Ac yn y presennol, mae'r apostol Paul yn gorfoleddu yr ydym hefyd nawr yn gorfoleddu yn y gobaith. Mae'r gogoniant I ddod, ond mae'r gobaith nawr. Mae'r gobaith gyda ni nawr. Ac mae'n rhoi gorfoledd I ni, y gobaith hwnnw. Felly, Colosiaid 1:27, dyma'r dirgelwch, Crist yno chi, gobaith y gogoniant. Mae Iesu Grist yno ni nawr ac I ni yn Iesu Grist. Mae'n ffydd ni yn Iesu Grist. Mae ysbryd glân Duw, ysbryd Iesu Grist, yr ysbryd glân, mae yno ni.
I ni ynddo fe, mae yno ni, yn barod. Ac felly mae gyda ni obaith. Nawr, ar sail beth mae wedi wneud yn barod, ar sail beth mae'n addo i ddod, gobaith. A mae'r gobaith nawr. Ac i ni'n gorfoleddu nawr yn y gobaith. I ni'n blant y gobaith a ni'n blant gorfoledd felly, oherwydd y gobaith hwnnw. A hyd yn oed, medde'r apostol Paul, i ni'n gorfoleddu mewn gorthrymderau. A dyma ryfeddod nawr te, wrth gwrs, y bywyd Cristnogol, bod y gorfoledd a'r gobaith, dyw e ddim yn cael ei newid, dyw e ddim yn cael ei sbwylo gydag anawsterau y byd hwn. I'r gwrthwyneb, dyw e ddim. Mae'n rhan o gynllun Duw ar ein cyfer ni. Felly 2 Corinthiaid 12, felly yn llawen iawn fe ymffrostiaf. Nawr mae'r un gair yw gorfoledd ac ymffrost, wrth gwrs. Yr un gair yw e. Fe ymffrostiaf yn fwy yn fy ngwendidau, mwyn I nerth Crist orffwys arnaf. Am hynny rwyf yn ymhyfrydu mwyn Crist mewn gwendid, sarhad, gofid, erledigaeth a chyfyngder. Mae'n mynd mlaen I weid, fel chi'n cofio, oherwydd pan rwyf wan, yna rwyf gryf. Be sy'n digwydd te? Wel, mae gorthrymderau sydd yn dod yn ein atgoffa ni ac yn ein perswadio ni o'n gwendid. A mae hwnna'n anodd. Mae pethau'n dod ar draws ein bywyd ni, mae'n atgoffa ni o'n gwendid. O'n i'n darllen ddo am Cristnogion ardal India a Nepal. Maen nhw wedi colli 2,000 o weinidogion ac arweinwyr oherwydd Covid. 2,000. O'n i'n methu credu'r peth. 2,000. Heb sôn am eraill, wrth gwrs, ond yr arweinwyr nawr, gweinidogion ac arweinwyr, 2,000. Maen nhw siŵr o fod yn teimlo'n wan ofnadw yn y sefyllfa bresennol. Nawr yn trial ail ddechrau, maen nhw ar ei holi yn hwyrach na ni yn ail ddechrau nawr ac yn teimlo'n wan ofnadw. A'r apostol Paul yn dweud yr un peth, gadewch I ni fynd I 2 Corinthiaid 1 nesaf, a mae'n gweud yr un peth. I ni am I chi wybod gyfeillion, am y gorthrymder a ddaeth i'n rhan yn Asia, iddo ein trechu a'n llethu mor llwyr nes I ni anobeithio am gael byw hyd yn oed. Right? Nawr, mae'r apostol Paul wedi dweud o mae'n ysgafn o gymharu â'r gogoniant sydd I ddod. Ydy, ond dyw e ddim yn chwarae fel awr chwaith. Mae'n real, mae'r gorthrymderau yn real iawn. Ac o'n nhw'n teimlo, oedd e'n teimlo fanna, bod e'n mynd I foddi fe. Oedd e'n dod drwsto fe, a bod e ddim yn mynd I ddod trwyddi. Chi wedi teimlo fel yna? Na fe, ni'n teimlo fel yna weithiau. Ac oedd e'n teimlo fel yna weithiau hefyd. Mae'n ein atgoffa ni a mae'n ein perswadio ni pa mor wan ni. Yno ni ein hunain yn y sefyllfaoedd hyn. Ac eto, beth I ni'n neud yn ein gwendid, beth mae'r arglwydd yn dweithio ni'n neud yw pwyso, felly mwy. Tynnu ar nerth a chariad ein tad. Tynnu ar nerth Iesu Grist. A beth I ni'n ffindo yw bod hwnna yn ddigonol ym mhob sefyllfa. Pan rwyf wan, rwyf gryf. Trwy Iesu Grist, wrth gwrs, medde'r apostol Paul. I ni'n ffindo bod e'n ddigon. Pan I ni'n pwyso, mwyaf trwm I ni'n pwyso, mwyaf llwyr I ni'n pwyso, mwyaf cadarn I ni'n ffindo mae'r graig o dan ni. Ac I ni'n dod trwyddi. Ac mae'n cryfhau ni, mae'n cryfhau yn ffydd ni, mae'n cryfhau yn cariad ni. I ddal ati. I ymddal, medde'r apostol Paul. Mae'r gair yn golygu aros o dan rhywbeth. Mwy na thebyg yr ychen yn aros o dan yr iau. Bod yr iau bren i'r ychen yn fodlon aros o dan y sefyllfa a gweithio yn y sefyllfa yna. Nerth Duw yw hyn, trwy yr ysbryd glân. A'n cyfrifoldeb ni yw ei geisio fe a galw amdano fe pan ni'n teimlo bod ni'n boddi, wrth gwrs. Ac mae hynny wedyn yn cynhyrchu ryddin cymeriad. Proven character, cymeriad sydd wedi sefyll y prawf, bod ni'n dod trwy brofion, y tests yma.
Secharia 13, dygaf y drydedd ran trwy dan, a'i puro fel y purir arian, a'i profi fel y profir y tân. Ac ni'n gweld hyn yn Apostol Pedr, a'r darlun ola nawr te yw darlun y tân. Na'r prawf darlun cyntaf, fel na maen nhw'n profi gwelïau, mae'n debyg, peiriant a pwysau a rowla fe nôl ymlaen i brofi y fatres, fel bod chi'n gwybod pan chi'n prynu fe, mae wedi cael ei desto dros hyn a hyn o oriau, a maen nhw'n garantio fe am hyn a hyn o flynyddoedd wedyn, bydd e ddim yn torri. Wedyn ni, y tân wrth gwrs yn puro. Ac yr rhyddun cymeriad, y test yma, y prawf, y profn character, mae gobaith yn dod, medde'r Apostol Paul. Achos i ni'n gwybod ein bod ni yn dod trwy brofiadau o orthryfderau ac anawsterau, trwy bwyso ac ymddiried yn llwyr yn yr arglwydd. I ni'n gwybod bod Duw gyda ni. Ac i ni'n cael gras i fynd ymlaen eto. Ac i ni yn gweld yn raddol bach bod e'n gwahanu pethau oddi wrtho ni, fel yr air. Pan mae'n mynd trwy'r tân, mae'r rybys yn cael ei wahanu oddi wrth yr air. A mae eisiau gwahanu rybys yn bywyd ni, wrth gwrs, yn pechod ni, ffordd i ni meddwl, ein hunanoldeb ni, ein golwg dim ond ar bethau'r byd a dim gymaint ar y nef. A mae'r treialon yn dawel fach ac yn raddol yn gwahanu'r pethau yma ac yn santeiddio ni. Fel yna mae Duw yn gweithio, yn raddol. A mae'r gobaith bod ar waith yn ein bywyd ni. A bydd e'n gorffen y gwaith wedyn ni ar gyfer y diwedd. Wel, ni diolch am waith Duw yn ein bywyd ni yn barod, gwylod y sandwich. Diolch am yr addewidion mawr am y dyfodol. A diolch am y gobaith byw blasus yn y presennol. Gweddio, a byddwn ni'n cofio hyn, bydd e'n helpu ni heddi, a byddwn ni'n profi fe yn ein bywyd ac yn gallu ei ddangos e'r gogoniant i'r arglwydd. Amen. Wel, mi ddown ni nawr at yr emyn ola, dywedwyd ganwaith na chawn fyw gan angrediniaeth hi.
Diolch Arglwydd am dy neges i ni heddiw. Diolch am y frechdan hyfryd. Neu di'n helpu ni i fyfyrio ac i gnoi cil arno fe yn ystod y dydd heddi. Ac o Arglwydd helpa ni i fyw fel plant y gobaith. Plant y gobaith byw sydd yn yr arglwydd Iesu Grist. Gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân a'r hoso gyda ni. Yn awr a hyd nes y daw. Amen.